Полған на сезонда Александр Топановтың адынаң Хакас драма театры чон алнына тӧрт алай ба пис ойын сығарча. Оларның санында хайди даа пасха театрдаң хығыртылған режиссёрның тоғызы поладыр. Пӱӱл ол британо-ирландскай драматургтың «Олтырыхтағы лейтенант» пьесазы хоостыра турғызылған спектакль. Хакас артистерінең Якутиядаң килген режиссёр Сергей Потапов тоғынча. Ойында ӧӧнінде чиит артисттер араласчалар. Оларға чайаачы устарын тилідерге уғаа чахсы оңдай пирілче. Режиссёрнаң пір тіл табызып алғаннар. Пу ойын чоохтирға кирек, кӧнізінде чарыдыл парған чииттерге, амғы кӧрістіг кізілерге. Мында хай пірее туста халын сӧстер кір парча, тігі хулахтарға сип парча. Паза постары тудынчатханнары мында чааласчалар нооза. Че андағ даа полза, ол кӧрігліг піди олай ла кӧрігліг, че чаалас, хырызыныс мында кір парча нооза. Ӧӧнінде тирең арах кӧрзе, пу ойын чарыдыл парған пістің чуртазыбысха, амғы чуртазыбысха. Хаҷан піс удур-тӧдір мында мекелепчебіс, удур-тӧдір улуғласпинчабыс, удур-тӧдір чааласчабыс, харындас-пиҷелер, туғаннар, чоннар піди ынағ чуртабинчатхан ӱчӱн кирге, пістің мындағ кирек полча чуртап. Сценада Ирландия сепаратистері кӧзіділче. Оларның аразындағы таластар хоосха ӧл парғаны хоостыра пасталыбысча. Анда аймах пасха сағыс оңдайлығ кізілер араласчалар. Матырлар аразында хырыс-табыс паза анаң даа пасха хазыр киректер парча. Артисттер полған на кізінің омазын чарыда кӧзіт пирерге кӱстенчелер. Виктор Сагалаков уғаа чазағ хылыхтығ кізінің ролин толдырча. Позымның мин хылығым хазыр арах че мындағ, хайди тигі. Ну, позым чонзым, аның ӱчӱн хылығым хазыр арах. Аннаңар мин сағыс пазында сағын одырам, хайди мин ол матырды идем, хаҷан сценазар ыс килем. Аның пастағы хаҷан нимелер халыхтар итскебісті, сценада пас чӧріскебісті, хайди-да позы киліскен ол, режиссёр чоохтапча, мында ылғабыс, мин мында ылғапчам. Аның позымны хайди тигі андар тимнепчем, ылғапсам. Аның ағырин кӱнҷе кӧрзем, прай піди чахсы, чахсы киліс пар, аның даа кӧңніне кірче, минің позымның даа кӧңніме кірче. Режиссёр ойын хакас сценазына килістіре ползын тіп, наа матырлар кирібіскен. Спектакльні композитор Татьяна Шалгинованың кӧглері чазапча. Чон тиріглерінің ӱні истілче. Репетиция ӱс неделя парған. Пу тусха ойын тимде. Сценада тыхтағ тоғыстары парча, аның ӱчӱн пастағы кӧзідіг кӧрігҷілер чох иртер. Ағаа хоза чуғынҷах ағырығ тарапча, чонға чыылызарға чарабас. Наа чыл пайрамы соонаң кирек хайди парары соонаң кӧрінер. Алексей Боргояков, Сергей Казьмин, хабарларға.